Puji Tuhan, selamat pagi Bapak Ibu Saudara yang terkasih, Shalom. Bagaimana kabarnya Bapak Ibu Saudara? Luar biasa, kita bersyukur pada Tuhan, kita masih diberi waktu dan kesempatan buat beribadah pagi ini. Mari sama-sama siapkan hati kita, tundukkan kepala sejenak, kita mau satu dalam doa untuk memulai ibadah kita bersama. Terpujilah namamu Bapa, Engkau Allah yang baik bagi kami, Engkau mengasihi kami. Hingga pagi ini kami boleh datang beribadah kembali di hadirat Tuhan. Semua karena anugerah Tuhan, semua karena kemurahan Tuhan. Kami rindu pagi ini membawa segenap hidup kami, segenap hati kami bawa di mezbah Tuhan. Seluruh kehidupan kami jadi persembahan yang hidup di hadapan-Mu ya Tuhan. Kami rindu berbakti kepadamu ya Tuhan. Urapi kami semua dan biarlah melalui pujian penyembahan yang kami naikkan, Engkau hadir bertahta di atasnya. Bahkan Engkau memberkati kami melalui firman Tuhan, firman-Mu yang berkuasa mengubahkan kehidupan kami. Terima kasih Bapa, terima kasih. Berkati sepanjang ibadah ini dari awal sampai akhirnya. Kami dedikasikan ibadah ini untuk hormat kemuliaan nama Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus, haleluya, amin. Mari kita datang bersama membawa ucapan syukur kita. Syukurku membawa kerinduanku, Yesus, ingin ku menyenangkan-Mu. Karya-Mu indah bagiku, karya-Mu indah bagiku, kasihan menyelamatkanku, Yesus, inilah persembahanku. Ku membawa bersama-sama kita bangkit berdiri di hadirat Tuhan. Bawa korban syukur kita buat Dia. Haleluya, ku datang. Ku datang dengan syukurku membawa kerinduanku, Yesus, ingin ku menyenangkan-Mu. Karya-Mu indah, karya-Mu indah bagiku, kasihan menyelamatkanku, Yesus, inilah persembahanku.
membawa hatiku, ku membawa hatiku, hanya Engkau di hidupku, Yesusku, Kau terindah, selamanya ku menyembahmu, ku membawa hidupku, inilah persembahanku untuk Yesusku yang terindah, selamanya ku membawa hatiku, ku membawa hatiku, hanya Engkau di hidupku, Yesusku, Kau terindah, selamanya ku menyembahmu, ku membawa hidupku, inilah persembahanku untuk Yesusku, Kau terindah, selamanya ku menyembahmu, Yesus. Bawaku erat di hadiratmu, hatiku persembahan, hatiku persembahan bagimu, jiwaku tenang, jiwaku tenang di hadiratmu, hatiku aman, hatiku aman dalam kasih-Mu. Bawaku erat di hadirat-Mu, hatiku Tuhan, hatiku persembahan bagimu, jiwaku tenang, jiwaku tenang di hadirat-Mu, hatiku aman, hatiku aman dalam kasih-Mu. Ku membawa hatiku, hanya Engkau di hidupku, Yesusku, Kau terindah, selamanya ku membawa hidupku, ku membawa hidupku, inilah persembahanku untuk Yesusku yang terindah, selamanya ku
Yesusku, Kau terindah. Selamanya ku menyembah. Katakan ku membawa hidupku, ku membawa hidupku. Inilah persembahanku untuk Yesusku yang terindah. Selamanya ku menyembah untuk Yesusku, untuk Yesusku yang terindah. Selamanya ku menyembahmu untuk Yesusku, Yesusku yang terindah. Selamanya ku menyembahmu, Yesus. haleluya. Mari berikan tepuk tangan yang meriah buat Yesus Tuhan kita. Haleluya, haleluya. Kami membawa segenap hati kami, segenap hidup kami, segenap kerinduan kami ya Tuhan. Kami rindu pagi ini Engkau melawat kami ya Tuhan. Oh Yesus, terima kasih Tuhan. Haleluya, haleluya. Kami rindu dan kami siap memuji Tuhan lebih lagi sekarang ya Tuhan. Bertahtalah di atas pujian penyembahan kami di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Mari semua jemaat yang siap memuji Tuhan lebih lagi sama-sama berkata amin. Tepuk tangan sekali lagi yang meriah buat Allah kita. Sudah memberi salam kanan kiri muka belakang? Belum? Mari berikan salam terlebih dahulu. Kanan kiri muka belakang. Katakan Yesusku baik bagimu. Amin. Haleluya. Haleluya. Mari kita nyanyi, memuji Tuhan lebih lagi. Haleluya. Bangun tempat kudusnya buat Tuhan pagi ini. Haleluya. Nyanyi, puji Tuhan. Nyanyi, Puji Tuhan, bangun tempat kudusnya. Di tempat ini Yesus telah hadir, kemuliaan Tuhan dinyatakan. Oh sukacita, bangun tempat kudusnya. Persembahkanlah seluruh hidupmu bagi kemuliaannya. nyanyi. Nyanyi puji Tuhan, bangun baik kudusnya. Di tempat ini Yesus telah hadir, kemuliaan Tuhan dinyatakan. Oh sukacita, bangun baik kudusnya. Persembahkanlah seluruh hidupmu bagi kemuliaannya. Angkat tangan sama-sama. Anugerahnya bagiku, kasih-Nya dicurahkan. Sambutlah Dia, Juru Selamat. Bersoraklah nyanyi, puji Tuhan, bangun baik kudusnya. Di tempat ini Yesus telah lahir, kemuliaan Tuhan dinyatakan. Oh sukacita, bangun baik kudusnya. Persembahkanlah seluruh hidupmu bagi kemuliaannya. Katakan anugerahnya bagiku. Anugerahnya bagiku, kasih-Nya Dicurahkan. Yes. Sambutlah Dia, Juru Selamat. Bersoraklah, Bersoraklah. bersoraklah nyanyi, puji Tuhan, bangun baik
kudusnya. Di tempat ini Yesus telah hadir, kemuliaan Tuhan dinyatakan. Oh, sukacita bagus baik kudusnya. Persembahkanlah seluruh hidupku bagi kemuliaannya. Persembahkanlah seluruh hidupku bagi kemuliaannya. Persembahkanlah seluruh hidupku bagi kemuliaannya. Amin. Haleluya. Berapa banyak Bapak Ibu Saudara yang menyatakan bahwa Yesuslah satu-satunya alasan kau hidup? Boleh angkat tanganmu. Amin. Yesus satu-satunya alasan kita. Amin. Yes. Ya. Segenap langkah kami tertuju pada Tuhan. Mari tepuk tangan sama-sama ikuti irama. Ya. Tertuju berlari dari segala penjuru, mendekat kepada Sang Penebus, dapati sinar terang yang kudus. Panggil Dia, oh Yesus. Oh Yesus, Kau berkuasa untuk selamanya. Kami agungkan namamu, membebaskanlah belenggu. hanya Yesus kan satu alasan kami datang untuk menyembahmu. Segala ikatan telah terbuka, tiap dosa dihancurkan, tiap dosa telah Kau hancurkan, karena hanya Kau Sang Penebus. Sucikan dengan cahaya terang-Mu. angkat tangan sama-sama. Oh Yesus, Kau berkuasa untuk selamanya. Semuanya Kami agungkan namamu, membebaskanlah belenggu. hanya Yesus kan satu alasan kami datang untuk menyembahmu. Semuanya katakan bersama, Kau Yesus. Kau Yesus Tuhan yang berkuasa. Adakah yang lain? Tiada yang lain. Tiada yang lain. Tiada yang lain. Lagi katakan, Kau Yesus. Kau Yesus Tuhan yang berkuasa. Tiada yang lain. Tiada yang lain. Sekarang angkat tangan sama-sama. Oh Yesus, Kau berkuasa untuk Belum semuanya. Kita ulangi lagi. Oh Yesus, panggil namanya. Oh Yesus, Kau berkuasa
untuk selamanya. Kami agungkan nama-Mu, membebaskanlah belenggu. Hanya Yesus Kau satu alasan kami datang untuk menyembah-Mu. Sorak-sorai yang meriah buat Allah kita. Haleluya. Silakan duduk Bapak Ibu Saudara yang terkasih. Pagi ini kita bersyukur pada Tuhan, kita boleh beribadah, kita diberi kesempatan untuk memberi persembahan kita yang pertama. Mari siapkan persembahan kita yang pertama di amplop warna coklat dan kita tundukkan kepala sejenak untuk kita berdoa. Mari kita berdoa. Kami bersyukur Tuhan sebab Engkau baik Tuhan pagi hari ini. Kami datang untuk memuji muliakan nama-Mu Tuhan. Bapa, Engkau tahu sebentar lagi Tuhan kami akan memberikan persembahan terbaik kami. Kau berkati tangan-tangan yang memberikan Tuhan. Inilah doa yang bisa kami sampaikan Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus, terima kasih Bapa. Amin. Selamat memberi, Tuhan Yesus memberkati. Besar kasih-Mu Bapa, Kau berikan anak-Mu yang tunggal. Di saat aku percaya kasih menyelamatkanku, bukan sebagai hakim dunia, tapi penyelamat yang berkorban untuk diriku kan tebusku. Kasih menyelamatkanku, ingat kasih-Nya yang mengubah hidupku, ingat kasih-Nya yang selalu ada. Kasih Yesus, kasih Yesus bagiku. Ingat pilu-Nya yang sembuhkan lukaku, ingat salib-Nya yang menebus aku. Kasih Yesus, kasih Yesus bagiku. Mari bangkit berdiri bersama, nyatakan kasih-Nya pada kita. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Begitu besar kasih-Mu Bapa, Kau berikan anak-Mu yang tunggal. Di saat aku percaya kasih menyelamatkanku, bukan sebagai hakim dunia, tapi penyelamat yang berkorban untuk diriku kan tebusku. Kasih menyelamatkanku,
Yesus, kasih Yesus bagiku. Mari kita angkat tangan kita, ingat pilurnya. Ingat pilurnya yang sembuhkan lukaku. Ingat salibnya yang menebus aku. Kasih Yesus, kasih Yesus bagiku. Mari kita bersatu dalam doa. Kami bersyukur Tuhan untuk kesempatan ini Tuhan. Kami telah memulai ibadah ini Tuhan. Biarlah Engkau bercampur tangan Tuhan, memberkati ibadah ini dari awal, pertengahan hingga akhirnya kami serahkan Tuhan. Bapa, sebentar kami akan mendengarkan firman-Mu Tuhan. Biarlah firman-Mu ini menjadi kekuatan di dalam kehidupan kami Tuhan. Inilah doa yang bisa kami sampaikan Tuhan Yesus. Terima kasih Bapa. Amin. Silakan duduk saudara. Saudara, pada hari ini ya, kita akan dilayani oleh tamu kita, Bapak Dr. Timothy Seng dari Kuala Lumpur, Malaysia. Ya, kalau saudara-saudara jemaat yang lama masih ingat, beliau tahun 2015 barangkali ya, sekitar itu, atau 2016 pernah melayani kita di sini, juga melayani welcome party ya. Bersama Bapak Joni juga dari Malaysia. Mereka sedang mengikuti pelatihan IE ya, Explosion Evangelism ya, di Bandulan sana. Nah, itu sebabnya Bapak Timothy ini akan melayani kita jam 7, jam 9, lalu nanti juga sore jam 5 serta jam 7 malam gitu. Puji Tuhan. Nanti jam 11 akan dilayani Bapak Pendeta Robert Sagala dari ya dekat-dekat Medan sana kali ya. Dari mana, Pak? Labuan Batu ya. Labuan Batu itu dekatnya Labuan Lempung kali ya. Baik, saudara-saudara, mari saya dengan senang hati saya persilakan Bapak Timothy Seng, mari beri kemuliaan bagi nama Tuhan. Puji Tuhan, selamat pagi. Saya sangat gembira, suka hati dan senang datang balik ke Malang. Lebih kurang saya rasa 6-7 tahun. Ya. Dan dalam masa itu sudah 3-4 kawan daripada antara kami yang sudah pergi jumpa ke Yesus. Dan jika anda, saya hidup adalah kerana untuk Yesus Kristus. Jadi pagi ini saya akan sentuhkan, kalau boleh dengan slide, 5 asas amalan utama untuk hidup dan iman seorang Kristian. Jadi agama lain dia ada 5. Saya tak mau sebut, tapi agama Sikh dia ada dia punya turban, dia ada dia punya sikat, dia ada pisau, dia ada seluar dalam, dia ada dia punya gelang. Ya? Tetapi kita, slide kedua, walaupun kita ada 10 perintah, kita ada perayaan Natal yang akan datang dan Paskah yang baru akan datang, upacara baptisan, komuni suci, dan juga penting Kristian datang ke gereja ya, dan juga untuk memberi persepuluhan. Tetapi ini asasnya untuk hidup seseorang pribadi. Loceng sudah bunyi. Puji Tuhan. Tetapi untuk hidup kita, saya percaya ada antara 5 asas utama ini. Kalau you Google, you tidak akan cari. Kecuali you Google dengan Roh Kudus. Slide kedua. Jadi ini satu buku yang saya sudah terbit dan juga bahasa Melayu punya, boleh dengan tali larian di bawah, kalau ambil gambar, di mana saya menerangkan 5. Mari kita tengok, dan akhirnya kamu sendiri buat report card. Jangan fikir sudah lepas dari sekolah universitas atau dari sekolah tiada report card lagi.
Sampai di syurga, Mazmur 56:8 kata, setiap langkah kamu ambil, setiap air titik mata, semua disimpan. Di sana mesti ada report card. Walaupun kita masuk kerana Yesus, tanpa usaha, tanpa kerja, tapi kita semua ada report card. Ada beza. Report card dulu kita ambil ke bapa, kita tangan goncang takut bapa marah. Bapa kita lah. Tapi di sana tak payah bawa report card ke bapa, bapa sudah tahu. Saya percaya bila sampai ke pintu syurga, duduk di dewan macam tu, 1,000 orang semua tengok movie. Tapi movie tu walau 1,000 orang, setiap movie you tengok, you punya movie. Di mana? Di Malang, di Indonesia. Mesti. Slide kedua. Kemudian. Nombor 1. Kepercayaan kepada Yesus dan mengikutinya, iman dalam Yesus Kristus. Kemudian slide. I kata next boleh ya. Jika seorang tidak percaya pada Yesus, maka ia bukan Kristian. Tetapi kepercayaan ini bukan saja kata, saya sayang Yesus tapi saya agama lain. Di Malaysia kalau datang Kuala Lumpur, di mana-mana Kuala Lumpur ada puak rombongan kata, mari, saya pun sayang Yesus, tetapi saya agama ini. Jawapan kita senang. Puji Tuhan, saya pun sayang Yesus, anak Tuhan, penyelamat, juru selamat saya. Kemudian mereka akan undur. Mereka sahaja percaya Nabi Isa, Nabi. Dan pada akhir Nabi yang lawan dengan syaitan dan menang. Tapi kita mau versi kita ya. Versi Alkitab Indonesia ataupun baru ni ada versi Alkitab versi Borneo. Puji Tuhan. Kalau you datang ke Malaysia, you akan tengok. Jadi penting tahukan Yesus adalah Tuhan. Yesus adalah anak Tuhan. Yesus adalah Tuhan, juru selamat atau penyelamat seluruh dunia. Dan Yesus mati di Calvary, disalibkan, dan segala dosa kami diampunkan dengan darah Yesus. Inilah Yesus yang kita percaya. Kalau pergi India dia kata, kita pun ada Yesus, Krishna. Kita panggil dia Krishna. Walaupun dia kata Yesus, bahasa Cina kata Yesu, bahasa Yahudi kata Yeshua, Inggeris kata Jesus. Tapi yang nama itu kita sebut ini. Walaupun contohnya di sini ada ramai orang yang nama Joel ke Joseph ke Daniel, tapi kita sebut Daniel, kita tahu Daniel itu, Daniel ini. Faham tak? Slide kemudian. Kepercayaan pada Yesus adalah langkah pertama, tetapi pentingnya iman kita meningkat dari biji sebenih sawi kepada sepokok besar sida. Dalam hidup kamu, tak boleh jadi baby, tak boleh jadi bayi. Dari masa saya datang sampai sekarang, sepatutnya separuh sudah jadi pendeta. Atau kurang-kurang boleh berkhutbah di sini. Saya sudah ajak Pak Adi sama Ibu Rita di mana? Ibu Rita, wah ini dua orang muda tak tua satu hari pun. I tengok dia, I fikir saya umur 72. I kata, Pak, you ada 60 dah. Ayo, dia abang saya. Apa you punya rahsia menjadi muda? Saya tahu, rahsia itu di Ibu Rita. Dan Ibu Rita muda kerana Pak Pendeta. Jadi isteri suami dia penting sayang. Kalau hari-hari cium sini, semua punya tali semua hilang. Wrinkle, apa dalam bahasa Indonesia wrinkle? Kedut, semua kedut hilang. Ya, tapi cium saja, jangan sudut ya. Kalau sudut nanti ada lubang. Jadi dengan masa pengalaman kerana percobaan, kesusahan, kesengsaraan, kita punya iman sepatutnya meningkat. Ramai antara kamu kalau nak cari tempat pakai doa dapat. Hujan lebat doa kurang. Mengapa tak boleh menaikkan iman? Semua, setiap perkara Yesus kata, yang didoa, yang diminta kepada Bapa akan dijawab. Slide kedua. Tapi kalau you tak percaya,
saya percaya saya ambil lah. Tapi bapa kita kaya. You ambil, saya ambil, semua orang ambil. Beberapa juta-juta pun cukup, mencukupi. Mari kita sekarang doa dalam hati atau sebut, Bapa di syurga, saya percaya Yesus Kristus adalah Tuhan. Doa dalam hati ke boleh sebut? Sekali baik. Ya. Antara di sini kalau ada sesiapa masih belum sebut doa ni, hari ini perlu. 1, 2, 3. Saya percaya Yesus Kristus adalah Tuhan, anak Tuhan, penyelamat dunia dan adalah Tuhan hidup saya. Saya percaya Yesus mati disalib di Kalvari dan darah Yesus telah mencucikan segala dosa manusia. Yesus telah, bukan teka, dibangkitkan pada hari ketiga dan sekarang duduk di takhta di syurga dengan Bapa di syurga. Itulah Yesus yang kita percaya. Slide kedua. Iman saya, kita terus mau kata, adalah 100% dalam Yesus Kristus. Sentiasa saya fikir, mengapa Bapa kata, kamu mau sayang saya dengan sepenuh, segenap kekuatanmu, hatimu, segenap jiwa, segenap akal budiku. Tak boleh kosong. Satu pendeta kata, kalau you sayang Bapa di syurga 90%, itu maksudnya kosong. Saya tidak faham. Sehingga saya tak banyak Bapa syurga sayangkan kamu. Dari North Pole itu pola utara ke pola selatan. Dari kiri ke kanan melalui ekuator. Tak penting berapa tinggi. Dari takhta syurga datang ke bumi. Itu begitu besar, begitu luas, begitu tinggi sayang Bapa kepada kamu. Kemudian saya fikir, mengapa kita perlu sayang Bapa 100%? Boleh ke suami cakap pada isteri, 364 hari saya sayang awak. Satu hari jadi saya lari ke tempat lain. Boleh? Tak boleh. Boleh kata pada polis, 360 hari, 4 hari, saya 65 hari. Hari ini ada 366. Saya tak pernah curi. Cuma satu hari. Tak boleh. Kerana kalau kita bagikan syaitan 0.001 peluang, ia akan masuk dan habis iman kita. Oleh sebab itu, kita perlu sayang Yesus, Bapa di syurga, 100%. Dan juga di luar Yesus, kamu, saya tidak boleh buat apa-apa. Yohanes 15:5. Di luar Yesus, Anda tidak boleh buat apa-apa. Tapi bagi saya, tidak ada yang tidak mungkin. Ya, tiada yang mustahil. Tetapi segala sesuatu adalah mungkin bagi Allah. Next slide. Kerana itu, kita tak boleh pecah. Kata 100 hari saya percaya Yesus, 1 hari saya lari. Tak boleh. 1 hari saja you bagi syaitan, habis dia boleh masuk dan binasakan hidup kita. Iman saya meningkat setiap hari. Iman kamu perlu meningkat setiap hari. Ya. Yohanes 14:13 kata, apa juga saya minta dalam nama Yesus, Yesus akan melakukan supaya Bapa dipermuliakan di dalam anak. Sesungguh segala sesuatu yang saya minta kepada Bapa akan diberikannya kepada saya dalam nama Yesus. Jadi setiap kali you doa, setiap kali you tengok, lama-lama kalau orang tanya, mengapa saya percaya Yesus? Saya kenal dia 42 tahun. Dia teman saya 42 tahun. Dengan banyak kesaksian. Dari Juanda Surabaya ke sini, kita ada banyak cerita kesaksian. Macam mana duit jatuh dari langit lah, tiba-tiba ada duit. Sekalipun saya dah bagi 50 pound di England. Bapa pendeta doa, dia kata, ini boleh berkali ganda 100 kali. Masa tu saya Kristian muda. Kristian muda bagus kerana saya percaya. Iman tinggi.
Sampai ke Malaysia, saya dapat dalam bank saya 15,000. Dari mana saya tak tahu. Tapi saya terima. Saya tahulah dari Tuhan. Dan sekali saya nak pergi ke India, saya doa. Saya bukan doa, saya tanya. Ada banyak cara. Bapa, takkan setiap kali saya guna duit sendiri. Awak mesti kirimlah. Pagi itu, satu orang lari kepada saya, bagi saya cek. 10,000 ringgit. Itu mukjizat pertama. Mukjizat kedua, apabila ditukarkan ke duit India, ia jadi 12. Maksudnya 121.121.12. Wah, mukjizat. Saya nampak cek. Roh Kudus kata, ini permohonan kamu kepada Bapa, ini cek datang dari syurga. 12. Nah, pada hari itu sangat menghairankan. Roh Kudus bagi tahu saya apa maksud 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 adalah kerajaan Tuhan. Kemudian, saya dengar, kerana Tuhan sudah ambil 12, jadi syaitan tak happy. Dia pun mau. Dia ambil 13. Dan dia jadikan 13 itu nombor kotor. Untuk bahasa Inggeris lah. Indonesia saya tak tahu. Di negeri China 14 tak cantik. Patau 14 itu maksud satu saya mati. Matilah. Di Indonesia apa nombor yang buruk? 13 juga kan. Kadang syaitan ambil itu. Slide. Pasal Tuhan dah ambil 12, dia mahu 1. Okey. Orang benar akan hidup dalam iman. Roma 1:17, Galatia 3:17. Bukan senang hidup oleh iman. Habakuk 2:4. Orang yang benar itu akan hidup oleh kepercayaannya. Ejaan salah. Ibrani 10:38, dengar baik-baik. Tetapi orangku yang benar akan hidup oleh iman. Dan apabila ia mengundur diri, maka aku tidak berkenan kepadanya. Bahasa Inggeris kata, my soul has no pleasure in him. Apa maksudnya? Kebanyakan kita buat kerja kerana kita tahu kita boleh buat. Tetapi kalau hidup oleh iman, kita pergi saja. Macam Dr. Lake dari Amerika, Tuhan kata pergi ke Afrika Selatan, dia pergi saja. Dia ada 7 anak. Sampai ke Port Cape Town, dia tak tahu malam itu nak duduk di mana, berduduk mana, tak tahu. Bukan macam dulu ada Airbnb hotel tau, bukan macam tu. Sama dengan Yusuf dengan Mary sampai ke tempat Maryam, sampai ke Bethlehem. Duduk mana malam itu? Biasa orang bila balik kampung, dia ada masalah kan? Setiap saudara akan buka pintu, Yusuf, sila. Kerana masa tu ada sensus mah, perlu balik ke kampung. Tapi berita sudah sampai ke Bethlehem. Ini Yusuf masih belum nikah, sudah Maryam sudah buncit. Setiap mereka naik ke donkey, keldai, masuk. Isteri semua, bukan isteri Rita lah, cakap suami, masuk, tutup pintu, tak mau layan mereka. Satu tempat sama tempat semua tutup. Bethlehem bukan macam Malang, ada banyak hotel. Masa tu 1 ke 2 saja inn, kecilnya. 1 tutup. Sampai kedua, walaupun tak ada tempat, kita tak ada tempat. Tapi sila datang. Akhirnya Maryam ada tempat dengan kuda, dengan binatang yang lain. Puji Tuhan. Itu cerita. Bukan senang. Masuk ke kampung, buncit belum kahwin. Masa dulu, tak boleh. Masa modern Amerika, saya pergi, saya ada wedding, dia punya perut macam tu. Sekarang saya sudah mau kahwin. Itu lain. Tapi jangan ikut Malang, jangan ikut mereka ya. Next slide. Binatang.
Ada banyak yang kita boleh belajar dari binatang supaya iman kita boleh naik. Binatang macam harimau, singa. Singa muda mengaum-ngaum dan akan mangsa, tetapi meminta makanan dari Allah. Beza binatang dengan kami punya makanan dekat atas, ibu kata sila makan, kita makan separuh baru ingat terima kasih Yesus. Singa belum dapat sudah minta Tuhan bagi. Sebab itu jangan takutlah kalau singa jumpa dia mau makan, dia kata saya anak Tuhan. Singa kata okey. Saya pergi ke kawan awak, dia tak pergi gereja. Singa tahu. Okey? Kalau you baca lagi ayat 25 kata, lihat laut itu, di situ bergerak, tidak bilang banyaknya binatang-binatang yang kecil dan besar. Semuanya menanti engkau supaya diberikan makanan dan waktunya. Apabila engkau memberikan makanan, mereka memungutnya. Apabila engkau membuka tangan, mereka kenyang oleh kebaikan. Apabila engkau menyembunyi wajahmu, mereka terkejut. Apabila engkau mengambil roh mereka mati binasa, kembali menjadi debu. Setiap ternakan tahu ada Tuhan dan takut pada Tuhan. Kerana binatang besar tu whale, paus. Masa saya pergi ke Kupang, saya tengok satu museum paus tau. Besar paus tu. Sebenarnya macam bilik ni saja, bukan begitu besar. So saya tengok macam mana Yunus boleh masuk. Boleh. Dan bilik dia pusing. Yunus pusing-pusing. Jadi dia mengaku, okeylah saya kalah. Dan keluar. Kerana Yunus, Nineveh diselamatkan. Jadi mereka tahu, kuat sebagai singa. Tapi dia tahu makanan datang dari Tuhan. Mereka hidup oleh iman. Di mana ada singa di Afrika, harimau di Indonesia, ada ATM, ada bank account. Di mana Raja Wali ada storehouse, ada kulkas. Mereka hidup oleh iman. Okey? Ya. Kadang-kadang ibu bapa hantar kamu ke universitas, mereka hidup dalam iman. Tak tahu yuran yang akan datang siapa akan bayar tahu. Mereka hidup dalam iman. Kamu pun hidup dalam iman. Kalau tak perut kosong balik, ibu sentiasa ada makanan. Next slide. Jadi semua manusia bergantung pada Allah pencipta dunia. Iman kita boleh meningkat dengan masa, dengan pengalaman, sehingga gunung boleh ditolak atau disamaratakan. Itu pertama. Saya menggunakan masa panjang untuk terangkan tentang kepercayaan dan iman. Kerana itulah asas yang pertama. Jangan macam ada orang bila lapar, bapa, mana makanan? Tak boleh. Contohnya saya bagi ya. Ibu awak setiap hari masak untuk awak. Tengah hari malam masak setiap hari. Tapi satu hari you balik dari kuliah, lapar. Ibu! Ada HP kan? Ibu, awak di mana? Oh, maaf, ibu pergi tengok makcik. Makcik tak sihat. Ibu makan apa tengah hari ni? Oh, apa-apa saja you ambil makan. Buka kulkas, semua makanan 2-3 hari dulu, tak mau. Buka cupboard, biskut sudah masin. Boleh awak kata ibu tak baguskah? Ibu jahat lah. Bapa syurga pun kadang-kadang bagi you lapar. Supaya ingatkan. Saya pernah satu kali kocek saya cuma RM3 masa saya murid. RM3. Pergi kantin, beli Milo, taruh banyak gula, susu free. Siapa tak pernah macam tu angkat tangan, anak raja di sini. Puji Tuhan. Slide kedua. Doa penting. Kalau tak pernah doa sekali kata Yesus Kristus, saya terima anda sebagai jurusan, awak bukan Kristian.
Tak pernah doa satu kali pun. Jadi syarat ini mesti satu kali. Satu kali percaya Yesus. Satu kali doa. Tapi doa dan berpuasa ada banyak cara. Nombor satu, menerima, menjemput Yesus sebagai penyelamat. Kedua, permohonan ya. Macam bapa kita, bapa poket money bulan ni. Bapa nak duit. Bapa nak pergi sekolah. Itu tak salah. Baru ni kita ada kesaksian. Bapa kita sentiasa, saya pernah sekali tahu, kata bapa hari ni saya tak mau minta apa-apa. Roh Kudus kata, bapa sering mahukan awak tanya apa saja. Itu kasih bapa di syurga pada kami. Don't be shy to ask. Keep asking. Macam kalau ada duit, bapa adik kata, okay, give, makan, no problem. Perbualan itu penting. Doa pun perbualan. Contohnya you balik dari sekolah, first day di sekolah umur 6, bapa adik kata, mari, apa hal? Oh, cikgu itu tak cantik. Cikgu itu marah saya. Itu cerita mah. Apa salah? You pergi kerja, hari pertama you nangis pada bapa. Hari pertama saya di kerja ini, macam tu. Cerita saja, bual. Ramai Kristian baru kata, macam mana nak doa? Macam mana nak doa? Dia tak ada prinsip untuk doa mah. Tak ada kitab kata ini cara doa. Cakap saja. Cakap. Esok atau malam itu cikgu itu yang jahat kena mimpi. Esok tengok you, sayang duduk. Sayang duduk. Bapa syurga sudah kerja. Ibadah penting. Kalau tak pernah kepala ke bawah, perlu. Kawan kami dari sebelah, dia sampai saja buka kasut. Sentiasa kepala sampai bawah, sampai sini boleh tengok bisola, tak payah ya. Kalau lagi kuat, janggut lagi panjang, dia fikir sampai syurga. Itulah, tak mau cakap lebih. Tapi antara kamu saya tahu, masih ada yang belum sembah. Dalam kitab sembah, kepala sampai ke tanah. Oh, saya belum, tadi saya kata Pak Johnny, sampai ke lapangan terbang saya mau sembah. Tapi dia kata tak ada sampai tamek, sampai terus sudah masuk. Belum lagi, malam ini, ada. Saya dah buat di hotel semalam. Kepala, terima kasih Tuhan. Keintiman dengan Yesus. Ayo, bila nak cari putri comel, hari-hari sayang tulis SMS dengan Yesus. Yesus kata, awak sayang saya tak? Song of Song kata, I'm my beloved and my beloved is mine. Apa dalam bahasa Indonesia? Yang kekasih adalah saya dan saya adalah kekasih. Kamu tidak tahu berapa banyak Yesus sayang kamu. Kalau betul-betul tahu, wah, nangis. Yesus sayang you dan menunggu. Kadang-kadang kita kata, saya tunggu tapi dia tak ada, dia tak jawab. Dia ada. Setiap malam kalau you buat appointment. Okey, 10:30 ke 11. Yesus, saya tunggu. Duduk. Satu malam saya kata saya mau tunggu. Saya tidur, bangun, tidur 12 kali. Itu jadi tajuk firman 9 pagi. Roh Kudus. Keintiman dengan Yesus. Ini setiap orang mau cari Yesus. Saya masuk ke pendeta di Melaka. Bila saya masuk dengan anak saya, cucu dia umur 4 tahun. Tengok saya. Dia kata, Tok, Yesus diri di sana. Tok kata, mana? Di sebelah saya, di belakang saya. Bila dah balik, Tok tanya, macam mana wajah Yesus? Oh, ini jangan rasa sedih ya. Puteri-puteri sini, ada satu orang
yang lebih cantik, lagi cantik dari anda. Cucu kata, sangat cantik, sangat comel. Sorry ya Ibu Rita, saya tahu you putri Malang, tapi Yesus lagi cantik. Budak kecil kata, Yesus begitu cantik. Jadi kalau you tidak duduk di tepi dia, dekat macam Maryam, macam mana boleh tengok wajah Yesus? Dari jauh guna teleskop, mana boleh? Ya tak? Perang dalam roh. Sebenarnya roh sudah banyak keperangan. Banyak. Tak henti-henti. Dari masa Yesus, dari masa iblis dihantar ke dunia. Dan syafaat. Berdoa. Kalau tak buat apa-apa, kerja, layanan, doa sudah cukup. Next slide. Sekarang ketiga, firman Allah. Okey, di Indonesia bukan di Amerika, cuma 10% Kristian telah baca Alkitab dari muka depan ke belakang. Saya tahu di Malang tidaklah, mungkin ada 50% bagus. Indonesia di Amerika 10%. Tahun ini 2024. Janji kepada Bapa, saya mau baca kitab dari Kejadian ke Wahyu. Kalau diberi report untuk saya, firman, saya punya report saya dapat E. E bukan I ya. E, bahasa Malaysia kata E, elephant punya E. A. GPD I. Oh. A. A lulus tak? Tak lulus. Ikut saya, setahun sekali kurang-kurang. Saya ada satu kawan setahun 5 kali, 6 kali. Saya mau jabat tangan dengan sesiapa yang baca ni 4 kali setahun. Tiada. Jangan sampai syurga, Yesus kata, awak sudah baca buku saya ke belum? Kepala tunduk. Yesus kata, tak apalah, boleh masuk. Mesti baca. Masa saya di universitas baca buku perubatan, ini cerita benar. Susah betul. 1 jam satu muka pun tak habis. 1 jam. 9:30 saya baca. Oh, esok punya atau semalam saya baca. 1 jam pun tak habis satu muka. Susah. Dan lepas 1 jam, kepala saya di sini. Pernah 2-3 kali bangun pagi, masih dekat sana. Tetapi kalau muka you jatuh ke kitab dan cium kitab, awak akan sayang kitab. Hari-hari macam tu. Yesus akan beri kamu tenaga. Hosea 4:6 kata umatku binasa kerana tidak mengenal Allah, kerana tidak ada ilmu, kerana tidak ada pengetahuan, kerana tidak membaca firman. Tak boleh. Siapa boleh kata dia Kristian, tapi satu ayat pun tak boleh sebut. Apa Yohanes 3:16? Yohanes 3:16. Oh, itu Yesus sayang kamu. Kita ada peperiksaan bila sampai pintu syurga, peperiksaan. Tulis ayat. 1, 2, 3, 4, 5. Okey, tak apalah. Yesus kata, you balik ke dunia dulu. Kembali. Next, keempat, perbuatan kasih. Jangan risau kerana Yakobus kata sebab seperti tubuh tanpa roh adalah mati, demikian juga iman tanpa perbuatan adalah mati. Apa maksudnya? Macam tu, kalau saya jadi doktoran, ada ijazah, tapi tak pernah sekalipun jaga pesakit, saya punya ijazah mati. Kalau kamu ada PhD, ada profesor, tak pernah ajar sekali, kamu punya PhD kosong. Kalau nelayan, hari-hari balik rumah, anak umur kata, Pak ada tangkap ikan tak hari ini? Tidak. Hari kedua, tidak. 1 tahun, tidak. 5 tahun, tidak. Boleh panggil awak seorang nelayan. Yesus kata, saya mahukan kamu
menjadi penjala manusia. Kalau sudah kenal Yesus 10 tahun, 20 tahun, belum tangkap lagi satu manusia, aduh. Saya bukan nak bangga mau cakap besar, 500 orang. Selepas tsunami di mana 200,000 orang mati, saya kata Tuhan saya akan usaha 2005 Januari 1 Januari sampai 31, saya usaha 63 orang terima Yesus. Itu semua usaha. Siapa kau pekerja kebun tak ada usaha boleh dapat. Wah, usaha. Sekali saya jumpa saya punya kerja tukang pipe. 12 tahun dia kerja dengan saya. Tapi hari itu saya kata, okey hari ni saya mau cerita tentang Yesus. 12 tahun dia kerja dengan saya. Dia dah buat kerja 3-4 jam. Saya kata duduk minum teh, biskut kan. Saya kata, Encik, hari ni saya mau cerita bangsa Cina tentang Yesus. Dia tengok saya. Oh, ibu saya Kristian. Wah, pintu sudah buka. Saya kata, mengapa you tak Kristian? Oh, kita punya keluarga perempuan semua Kristian, yang bukan lelaki tidak Kristian. Saya kata tak boleh, hari ini kamu terima Yesus. Hari itu dia terima Yesus. Penjual bunga pun, saya dah kenal dia 10 tahun. Tapi tak pernah sekali saya tanya tentang Yesus. Hari itu saya kata, hari ini Sally, saya mau cerita tentang Yesus. Bolehkah? Boleh. Saya mau terima Yesus tapi tak tahu macam mana. Saya kejut. Jadi, kamu punya pekerja, makcik, pakcik, kalau kena pukul pun tak apa, apa salah? Awak cerita. Kali pertama pukul, kali kedua, kali ke-10 peluk. Nangis, saya mau terima Yesus. Ada. Ya? Jadi perbuatan kasih itu penting. Kristian yang tidak pernah buat satu kali perkara baik, macam mana boleh katakan kamu ada Kristian? Ya. Di Malang banyak peluang untuk buat perbuatan baik. Mungkin di Kuala Lumpur kata semua orang ada duit, tak payah. Okey, next slide. Sudah sampai ke 5. Ibadah. Tadi macam surah. Ini penting. Itu ibadah lain dengan doa. Ibadah, duduk di tepi Yesus, kata Yesus saya sayang awak. Yesus saya sayang awak. Tak payah lihat kata dia ada di sana. Satu pendeta ajar kita cara membuat meeting dengan Yesus. Datang ke gereja, topik atau agenda ialah Yesus Kristus. Tapi setahun sekali you boleh minta, Bapa syurga saya mau bincang. Perbincangan, AGM. Ahli jawatan kuasa, mesyuarat ahli jawatan kuasa itu di Malaysia. Setahun sekali, baik pada hari jadi awak. Hari jadi awak, ambil satu hari, jauh dari semua orang, HP tutup, radio, TV semua tutup, tiada orang, isteri minta dari suami satu hari, suami atau 3 jam pun cukup, duduk. Saya letak meja 3 kerusi, saya duduk satu, Bapa syurga satu, Yesus satu, Roh Kudus tak payah duduk, dia kerja terus. Saya mula bersembah. Wah, saya cuma dalam hidup saya 2 kali. Banyak istimewa. Cuba. Ya, untuk anak yang mau cari suami, Yesus kata Yesaya 34:16, tiada siapa yang tidak ada teman. Untuk lelaki yang mau puteri yang comel, doa akan dapat. Tapi kadang-kadang you mau kata dalam 2024, kalau iman you kuat you katalah, kalau iman tak kuat you kata cepatlah, cepat. Bapa saya mau cucu cepat. Semua datang dari Tuhan. Ya, siapa singa atau harimau ada dating service, mana ada? Ada internet lah. Internet singa kata, saya sudah mau kahwin, saya sudah tua, 12 umur. Cari lelaki. Tapi itu harimau bukan singa, tak boleh. Tapi manusia, harimau ke binatang pun kahwin. Banyak datang kepada saya punya jururawat, boleh ke saya kahwin orang tu?
Kata, jangan. Tapi dia ada Harun, dia ada Musa, dia ada Yusuf. Dia kata sama. Jangan. Okey, next slide. Ya, percayaan dengan iman, berdoa, berpuasa, membaca dan saya firman, perbuatan kasih. Jangan tolak sesiapa yang datang minta sikit. Kurang-kurang bagi air. Ya. Kalau you punya kocek ada duit untuk tengah hari saja, bagi dia dan you puasa. Senang. Ibadah dan sembah. Next slide. Itu untuk pukul 9. Jadi report card kamu penting. Saya rasa kita semua perlu bertobat. Kecuali pendeta dan ibu. Mana-mana saya pergi, kalau saya sebut macam cuma untuk yang Bapa Syurga tutup, kita tunduk. Bapa Syurga, saya bertobat. Kerja saya tidak mencukupi. Tidak sampai tahap D pun. Kalau saya bandingkan apa dan Yesus anakmu telah buat di Calvary, apa kerja saya buat tu? Di hawa kita, saya mau pergi hawa dingin, tempat yang bagus macam Bali saja. Bapa, hari ini saya mengaku bertobat. Saya akan mulai membaca firman, berbual, berdoa, bersembahmu, dan betul-betul membuat kerja yang bagus untuk kamu. Kerana Bapa mahukan saya membuat kerja begitu. Bapa yang saya akan sayangkan. Saya pun mau membawa ramai menjadi murid Yesus. Jadi saya ajak sebagai seorang pelayan yang telah membawa 500, saya mau high five bagi tepuk sesiapa datang supaya you boleh bawa 1,000 kerana kamu masih muda. Saya ada di sini. Lari ke depan, saya sentuh saja tangan supaya kamu dapat karunia. Saya jemput sesiapa, sila bangun, puji Tuhan. Sesiapa yang maukan menjadi penjala manusia, saya cuma mau sentuh tanganmu supaya kamu berjaya. Kerana apa-apa karunia Tuhan dah bagi saya nak pass on kepada kamu. Puji Tuhan. Dijemput pendeta ke atas. If they want blessing to be winning souls. Di mana-mana saya pergi, kalau mereka tak datang, saya pergi ke kamu. Maksudnya, I pass on the blessing. Bagi saudara yang perlu didoakan, yang mungkin maksudnya supaya saudara angkat tangan. Ya. Sentuh saja, mari. Supaya kamu menjadi Mari, saudara, penjala ya. manusia. Angkat tanganmu saja, puji Tuhan. Syabarabakabasyabarabak. Oh lamu santura boka. Puji Tuhan. Mari kita berdiri bersama-sama. Thank you Lord. Syabarabakabasyabarabak. Jesus. Glory Jesus. Haleluya, haleluya. Tak akan pernah ku sesali mengiring Yesus sepanjang hidupku, lewati lembah air mata, ku saksikan kemuliaan-Mu dinyatakan. Berapapun harga yang harus ku bayar, bukan
mahkota kehidupan melayani. Haleluya. Mengasihimu, mengiringmu seumur hidupku. Janjimu kan tetap ku pegang teguh sampai ku dapat mahkota kehidupan. Bapa di sorga, dalam nama Yesus, terima kasih firman Tuhan yang kami dengar meteraikan dalam setiap hati kami. Biarlah kami sungguh-sungguh percaya kepada Tuhan. Kami mempunyai iman yang bertumbuh di dalam Tuhan. Kami beribadah kepada Tuhan. Kami berdoa. Kami Tuhan selalu hidup dalam iman. Dan kami boleh selalu melayani Tuhan. Melakukan apa yang Tuhan mau dalam setiap hidup kami. Nama Tuhan dipermuliakan lewat hidup kami semua. Berkati hamba-Mu Bapak Timothy Seng, sebagai dokter, sebagai penginjil, dimanapun berada Tuhan memberkati. Dalam nama Yesus, haleluya. Semua bilang amin. Haleluya. Silakan duduk, saudara. Mari, silakan Ibu. Ibu tengok saya lah. Nah, saudara, Pak Timothy Seng ini mengundang saya bulan Juli ke Kuala Lumpur. Lalu diajak saya jalan-jalan ke India. Tuhan memberkati. Puji Tuhan, kita sudah diberkati dengan firman Tuhan. Pagi hari ini kita akan memberikan persembahan kita yang kedua. Mengingat Paskah kita tanggal 31, 29 dan 31 saudara-saudara. Dan kekurangan masih ada sekitar 7 juta. Mari kita memberikan persembahan kita yang terbaik. Yang ada di amplop sukarela, nah itu saudara untuk Paskah kita ya. Kita naikkan pujian Saya Cinta Tuhan Yesus, Yesus Juru Selamatku. Ini lagu lama sekali ya. Bisa? Saya cinta Tuhan Yesus, Yesus Juru Selamatku. Dengan segenap hati jiwa saya cinta Tuhanku. Saya cinta Tuhanku, saya cinta Tuhanku, saya cinta Tuhanku, saya cinta Tuhanku, saya cinta Juru Selamat. Yesus cintaku juga. Tuhan Yesus, Yesus Juru Selamatku. Dengan segenap hati jiwa saya cinta Tuhanku. Saya cinta Tuhanku, saya cinta Tuhanku, saya cinta Tuhanku, saya cinta Tuhanku, saya cinta Juru Selamat. Yesus cintaku juga. Saya cinta Tuhan Yesus, Yesus Juru Selamatku. Dengan segenap hati jiwa saya cinta Tuhanku. Saya cinta Tuhanku, saya cinta Tuhanku, saya cinta Tuhanku, saya cinta Tuhanku, saya cinta Juru Selamat. Yesus cintaku juga. Ini lagu lama banget saudara-saudara ya. Saya belum lahir sudah ada lagu ini. Mungkin yang orang-orang baru nggak kenal nih ya, yang baru lahir-lahirnya. Puji Tuhan. Oke kenal? Oh kenal, puji Tuhan ya. Nah Bapak Ibu sedang dikasih Tuhan, kita akan menyimak sejenak pengumuman untuk pekerjaan Tuhan sepanjang minggu ini. Hari Selasa ada ibadah kelompok sel ya di beberapa tempat. Dan hari, kok udah minggu? Baik, ya ini ada kelompok sel ya setiap jam 6 sore di beberapa tempat. Saudara bisa melihat nanti di grup GBDI Gloria 1, 2, dan 3. Dan
hari Rabu ada ibadah pria Pantekosta. Ya, jam 6 sore. Ini kok pelwap ya? Pria. Mei ya, ibadah pria Pantekosta ya, jam 6 sore di tempat ini ya, di gereja di lantai 1. Dan hari Kamis ada ibadah pemuda jam 6 sore juga di tempat ini. Dan hari Jumat ada doa dan puasa ya, jam 6 juga di gereja di lantai 1. Dan hari Minggu kita bertemu kembali dalam ibadah raya 1 sampai dengan ibadah raya yang ke-5. Dan juga ada ibadah sekolah minggu pagi ini ya, jam 9 pagi di lantai 4. Dan ibadah remaja jam 9 di lantai 2 ya, puji Tuhan. Nah, kita akan melihat juga beberapa pengumuman yang lain, yaitu tentang baptisan air tanggal 31 Maret dengan pembekalan hari Rabu tanggal 27 Maret pukul 6 sore ya. Bagi Bapak Ibu Saudara yang belum dibaptis dan rindu untuk dibaptis selam, saudara bisa mendaftarkan diri di link yang ada di depan itu ya, di depan saudara ini, dan juga bisa melalui barcode di sana ya. Dan saudara bisa mendaftarkan diri. Puji Tuhan. Dan berikutnya ada doa pagi Zoom meeting ya, doa pagi kita. Ini mari seluruh peran pelayan Tuhan yang ini sudah berjalan selama 3 minggu ini saudara-saudara ya. Dan luar biasa kita mendapatkan berkat di sana. Ada jam 5 pagi ya, kalau kemarin kan jam 4:30 ternyata mungkin ada yang belum bangun atau bagaimana, jadi kita majukan jam 5. Kita mundur berarti ya, mundur jam 5. Jadi ID rapatnya di sana itu ID Zoom meeting doa pagi sebenarnya, bukan rapat. Dan kata sandinya itu, atau saudara bisa scan barcode-nya di sana. Ya, kita ikut bersama-sama doa pagi kita. Dan juga ada pengumuman Paskah kita, saudara-saudara ya. Nah, tema kita pada tahun ini adalah bangkit bersama Kristus. Roma 6 ayat yang ke-5. Ibadah Jumat Agungnya 29 Maret 24, itu 5 kali seperti biasa, seperti hari ini ya, ibadah raya. Dan hari Minggunya itu adalah ibadah kebangkitan Kristus 31 Maret ya. Hari Minggu itu 5 kali ibadah seperti biasanya. Nah, seperti biasanya juga ya, kita diberikan kesempatan jemaat Tuhan untuk mengumpulkan telur-telur Paskah ya, telur ayam mentah. Memang ini telur lagi mahal saudara harganya ya. Ya saudara bawa lah ya, semampu saudara bawa. Nah, itu dikumpulkan di gereja mulai besok ya, tanggal 18 sampai tanggal 30 Maret ya. Jadi bawa telur dikumpulkan di gereja. Nanti hari Sabtu itu direbus, hari Minggu di packing dengan teman-temannya ya, teman-temannya telur ya. Nah, itu saudara-saudara ya, supaya kita 4 sehat 5 sempurna, semuanya sehat, makan telur, makan ada deh ya. Nanti saudara datang saja ya, puji Tuhan. Nah, jadi dibawa ya dalam keadaan mentah, bukan matang. Nanti kalau matang baru dibagikan hari Minggu, busuk nanti ya. Jadi hari mentah nanti kita rebus, hari Sabtunya baru nanti di packing, hari Minggu dibagi buat saudara sekalian ya, dari saudara untuk saudara dan untuk kita semua. Ada flyer lagi? Oke, silakan. Ini ada video dulu kah? Oke. Hai, aku Chris. Bagiku, hidup adalah sebuah kehancuran. Semua hancur dalam sekejap. Iman yang kujaga serasa percuma. Tak ada pertolongan. Yang ada hanya mereka. Mereka yang selalu bersamaku. Iya, mereka yang selalu di sebelahku. Siapa lagi?
imanku. Aduh, imanku. Entahlah. Nah, ini video lanjutannya yang minggu lalu dan kemudian dilanjutkan minggu ini, masih ada minggu depan lagi ya, dan berakhir nanti di tanggal 30 dan 29 dan 31. Saudara-saudara ya, kita akan saksikan kelanjutannya bagaimana ya. Puji Tuhan. Ada lagi? Mei? Kuman sudah? Oke, puji Tuhan. Nah, sudah selesai semuanya, Bapak Ibu sekalian dikasihi Tuhan. Kita akan menutup ibadah kita pada pagi hari ini. Terima kasih Bapak Dr. Timothy Seng sudah melayani kita di pagi hari ini, dan sebentar juga kembali akan melayani kita. Dan sore nanti ada, sore lagi ya Pak? Iya, sore lagi Pak Timothy akan melayani kita lagi ya. Saudara yang mau datang, silakan datang lagi, tidak usah kolektor, usah persembahan. Penting datang ya, dengan penuh sukacita. Puji Tuhan, kita akan akhiri ibadah kita pagi hari ini. Mari kita berdiri bersama-sama dan saya serahkan kepada Bapak Gembala untuk menutup dalam doa. Saudara, nanti Bapak Timothy dan Bapak Joni akan berdiri di luar dan berjabat tangan dengan saudara semua ya. Rumah sakitnya di mana, saudara tanya. Sudah tengok baik-baik ya. Nah, mungkin kalau saudara ke Kuala Lumpur boleh ke rumah sakitnya ya. Mari kita menadahkan tangan kita semua. Bapa di sorga, terimalah berkat limpah dari Allah Bapa bagi kita semua. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Tuhan kita Yesus Kristus dalam persekutuan Allah Roh Kudus melimpah dalam hidup kita mulai saat ini sampai Maranatha, dan terimalah berkat di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Bapa di dalam surga, terima kasih. Tuhan memberkati.